Все выходим в коридор на построение. Все участники выходим на коридор. В спортивной форме всем. Всем участникам выйти на построение для участия в торжественном открытии. На ковре победу одержал Жампалмаш